la relique. Avant son mariage, aux souffrances mortelles, elle me la donna, sa chemise en dentelle, celle qu'elle avait le doux soir, où c'est dans mes pleurs qui lui disait « Viens, Berthe ». Près de moi, haletant sur la couche entr'ouverte, frémissante, elle vint s'asseoir. Ce linge immaculé qu'embaumait son corps vierge, quand elle vint me faire, aussi pâle qu'un cierge, ses chers adieux si redoutés, elle me le tendit d'un air mélancolique, en soupirant « Voici la suprême relique de nos défuntes voluptés. Je te la donne, ami, ma chemise brodée, car la première fois que tu m'as possédée, je la portais. T'en souviens-tu? Elle seule a connu les brûlantes ivresses que ta voix musicale et pleine de caresses faisait courir dans ma vertu. Elle seule entendit les aveux réciproques que, jour et nuit, mes seins, dans leur gentil colloque, échangeaient tout bas en tremblant. Elle seule a pu voir comme une vierge flambe, quand le genou d'un homme ose effleurer sa jambe, qui tressaille dans son bas blanc. Dès l'heure où sur mon cou frémit ta lèvre ardente, tout mon corps anxieux a pris pour confidente cette chemise en tulle fin, ces sensations si neuves qu'impures, voluptueusement, dans le flot des guipures, on dit qu'il se donnait enfin. Conserve-la toujours, qu'elle soit pour ton âme la chair mystérieuse et vague de la femme qui te voue un culte éternel, qu'elle soit l'oreiller de tes regrets moroses, que tu la baiseras, songe aux nudités roses qui furent ton festin charnel, que les parfums ambrés de ma peau qui l'imprègnent, pour l'odorat subtil de tes rêves, y règnent, candide et luxurieux, qu'elle garde à jamais l'empreinte de mes formes. J'ai dit à mon amour, j'exige que tu dormes entre ces plis mystérieux. Les chaleurs, les frissons de ma chair en alarme, quand ma virginité rouge et buvant ses larmes, te fuyait comme un assassin. Ce que j'ai ressenti de bonheur et de crainte, quand tu m'as attiré, que tu m'as étreinte, en collant ta bouche à mon sein. Elle t'apprendra tout. En ces muettes odes, elle rappellera d'amoureux épisodes à ton hallucination. Et ton rêve, trouvant mes bien-aimés vestiges, bénira, l'aile ouverte au milieu des vertiges, sa chère fascination. Adieu. J'ai conservé la mignonne chemise, je l'exhume parfois du coffre où je l'ai mise, et je la baise avec ferveur. Et mon rêve est si chaud, quand elle y fait revivre ce corps si capiteux dont je suis encore ivre, car il m'en reste la saveur. Alors, je la revois dans un nimbe de gloire, la sirène aux pieds blancs comme du jeune ivoire, mon ancienne adoration, qui, moderne païenne, ingénue et lascive, allumait d'un regard dans mon âme pensive des fournaises de passion. Son corps de grec, ayant l'ardeur de la créole, tour à tour délirant et plein de langueur molle, toujours affamé de plaisir, et qui, reptile humain, se tordait dans l'alcôve, bouillant d'une hystérie irrésistible et fauve, pour éterniser mon désir. Sa bouche de corail, humide et parfumée, ses petits pieds d'enfant, ses deux jambes d'almé, sa chevelure au flot houleux, sa gorge aiguë et ferme, et ses robustes hanches, ses secrètes beauté purpurine et blanche, ses yeux immenses, noirs et bleus. Tous ces mille rayons d'une chair si féline embrasent ma chair froide et toujours orpheline, depuis que l'amour m'a quitté. Et lui écriant, ma Berthe, enlaçons-nous sans trêve. Je la possède encore dans l'extase du rêve, comme dans la réalité.